Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидат Инаԥшьба Руслан Анта-иԥа. Руслан Анта-иԥа, хәлыбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳастудиа. Бзиа жәбааит, бзиа жәбааит. Руслан Анта-иԥа Инаԥшьба диит 1979 шықәсазы Ҷлоу ақыҭа, Очамчыра араион, Аԥснытәи АССР. 1986 шықәсазы Ҷлоутәи абжьаратә школ далгеит. 1986, 1988 шықәсқәа рзы аҵара ицон Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче аҟны. 1988, 1990 шықәсқәа рзы Асовет Еидгыла арратә маҵзура ихигеит. 1987 шықәсазы далгеит апедагогикатә факультет Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. 1987 шықәса инаркны иахьанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ҳазалхратә комитет аҟны аус иуеит. 2009, 2018 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ррегионалтә хеилакқәа рабжьгара ахантәаҩы. 2010, 2012 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд аиҿкаара активла иҽалаирхәуеит, ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 1992, 1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ахәра ӷәӷәа иоуит, Леон иорден ианашьоуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Сызҵаарақәа шәысҭаанӡа исҭахуп еиқәышәыԥхьаӡарц иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ҳәа ишәыԥхьаӡо. Адунеи жәларбжьаратә имҩаԥысуа апроцесс, Украина излагаз аибашьра, абри ҳара ишаҳныруа, ҳара ҳшыҟало, иахьатәи аҭагылазаашьа заҟа хьанҭара, абриоуп раԥхьа уажәы ажәлар иаҳа зегь зызхәыцуа. Абра уаха иаҳарак хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, аԥсуа бызшәа заҟа ибааԥсны ишакәым ҳшазнеиуа, нас аекономика. Ус акәзар, аԥсуа бызшәала ҳалагап, нас зегьы ҳгәы иҭыхуа уиоуп. Ҳхатәы бызшәа аныҟамла, аублаа реиԥш, аублаа рԥеиԥш ҳԥеиԥшхар ҟалоит ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп, ус рҳәалоит. Уаанӡа анцәа ҳнаумган, аха шәгәаанагарала аԥсшәа ииашаҵәҟьаны аԥсуа бызшәа ашәарҭара иҭагылоума? Мамзаргьы инамацхәны уи ҳахӡыӡаауа, шәгәаанагара шԥаҟоу? Зынӡаск ҳахӡыӡааӡом уҳәар ауеит. Аԥсуа бызшәа иахьа аҭагылазаашьа даара ибзиаӡам. Ауаҩы дины даагылеижьҭеи, адунеи дықәнагалеижьҭеи аанхароуп ихы дзызхәыцуа. Есымша уаҩы дзызхәыцуа, дызцәогь, дызтәуагь, дызгәылогь, аус зиуагь зегьы зыдҳәалоу аанхароуп. Ахыхьчароуп. Убри ахыхьчара уаналацәажәо, абызшәа аибашьраан еилкаауп, уи бџьарла ухы ухьчоит, егьиуеит, аха аҭынчрааны абызшәа, атрадициа, акультура даара уахьчоит. Ҳара зегьы, Аԥсынра иқәынхо аԥсуаа зегьы ԥсышәала ҳцәажәо, ԥсыуа ҵасла ҳхы мҩаԥаҳго, шьыжьы инаркны хәлаанӡа адәахьы ҳахьеибабо, зехьынџьара ҳхы мҩаԥаҳгозар, атәымуаҩ абра дааны ҳаланхара ицәыцәгьахоит. Убыс ҳҳәар ауеит, абыржәы аӡә дазхәыцыр ауеит, абрахь Европаҟа сцаны, ара Аԥсны аԥсҭазаара бааԥсуп, Европаҟа сцаны, Урыстәылаҟа сцаны, Урыстәыла уажәы ҽакала иадыскылар сҭахӡам, Европа, Германиа, Англиа, Франциа, Испаниа уцаны унхарц азыҳәан, аԥсуа дынхарц азыҳәан даанызкылоит. Абызшәа издырӡом, рхымҩаԥгашьа атрадициақәа издырӡом, уа днеир иԥсҭазаара хьанҭахоит, раԥхьа иргылан убри дазхәыцуеит, абра ишыҟазаалакгьы ара Аԥсны сыҟазаат ҳәаны, убри дааннакылоит. Абызшәа ҳара ҳконституциа, зегьы иреиҳау азакәан иануп, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәаны раԥхьа игылоуп. Аха аҳәынҭқарра аус ахьауа, абызшәа имаҷны ҳхы иаҳархәоит. Абызшәа ҳара ҳшмаҷу ала, аублаа изықәшәаз, уи изыхҟьаз, изынԥаз, уи аҭоурых аҟны ҽакала иҟоуп, аха ҳбызшәа ҳцәыӡыр, ҳмилаҭгьы ыӡуеит. Ҳара ҳабызшәа ҳамҟәыҵӡааны ацара иаҿуп. Иҟаҵатәуи, нас, убри ҳбызшәа ахьысҳара рҽеиразы? Ауаҩы аҩны дымцәажәозар, дахьындәылҵуа дымцәажәозар, зегь урысшәала ииаҳауазар, иҟаиҵар акәуи адепутат, шәара, нас, депутатра иҟашәҵар акәуи убри ҟамларц азы, имыӡырц азы? Ахәыҷы даниуа, саҭамыз амгәаҭра данҭоу инаркны аԥсшәа иаҳауазароуп. Аԥсшәа ахәыҷы даашьҭыхны иан дылгәыдкыланы данлырцәо, шьышь нан иҳәаны, аԥсшәа илымҳа иаҳауазароуп. Данааԥшуа, данышьҭылхуа, дангәыҵаҳәа, уан дукәыхшоуп, уан дукәыхшоуп иаҳауазароуп. Ус дышнеиуа, аҩны зегьы азхәыцны, иԥсышәала иахьынӡалшо, ԥсышәала мацара ишцәажәо, ҩышықәса анихыҵуа, хышықәса анихыҵуа, ацәажәара ихы назикуа аамҭа азыҳәаны, аԥсшәада аҩнаҭаҟны аԥсуаа иаҳарак иахьыҟоу, иахьынӡалшо аԥсшәада бызшәа ыҟамзароуп. Нас ахәыҷбаҳчахь ахәыҷы данцо, уи аԥсышәада уа ажәак ыҟамзароуп ахәыҷбаҳча аҟны, уи ҟауҵар ауеит. Ашкол аҟынгьы ԥшь-класск рҟынӡа, 10 шықәса ихыҵаанӡа, 11 шықәса ихыҵаанӡа ԥсышәала иахьынӡалшо имҩаԥысуан, ҳара ҳанҭазгьы, ашкол ҳанҭазгьы, ҳаныхәыҷқәазгьы, уажәгьы ус иахьыҟоу аԥсуа школқәа зегьы ус иҟами, аԥсуа школқәа, аха наҟ-наҟгьы амаҭәарқәа алоуп аурысшәа ала иҩу. Аԥшьбатәи акласс нахыс. Аԥшьбатәи акласс нахыс иаламло, аԥсабара аҵароума, географиоума, ҭоурыхоума, изакәызаалак еиҭаганы, ибзианы. Закәанла иҟашәҵарц, еиқәшәыршәарц шәҭахуп, азакәан аԥышәҵарц. Азакәан, абызшәа закәанла убри ҳадымгылароуп, ҳадымгыларада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убри ҳадгылароуп. Нас 11, 12 шықәса рҟынӡа ахәыҷы даннеиуа, ахәыҷык ибызшәа иҿаԥыцшәаанӡа ибзианы аԥсшәа аниҵалак, нас ихаршҭра аус хьанҭахоуп. Ибзиан ҳаназымхәыц, иҳагу гәаҭаны ибзиан ҳаназымхәыц, ҳабызшәа, ҳусқәа бааԥсуп, ҳаԥхьаҟа ҳхы ҳзымдыруа. Тәым бызшәала аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳаҿуп. Тәым бызшәала аҳәынҭқарра узыргылаӡом, ибжамшамны абыржә ҳшыҟоу ҳаанхоит, ҳаицәахо. Атәым бызшәа анышәҳәа, ҳаиасып зегьы ҳгәы змырҭынчуа абри Украина иҟоу ахҭысқәа рахь шәара шәпозициа зеиԥшроу еилаҳкаар ҳҭахуп, насгьы ҳҳәынҭқарра ишԥаныԥшуо убра иҟоу ахҭысқәа ҳаԥхьаҟа? Уажәы абыржәы абра исаҳаит, абыржәы абра аефир ҳалагаанӡа иаасыртын, сахәаԥшит, Зеленски ипосол Қырҭтәылантәи диԥхьеит ишьҭахьҟа. Ақырҭцәа зҿу убри аганахьала даара ҳазҿлымҳазароуп. Аҭынчраангьы аибашьра уҽазыҟауҵалароуп, уазхиазароуп, ур еиқәуршәалароуп, уԥсы еиқәуршәалароуп, удиалог еиқәшәазароуп, уазыҟаҵазароуп уажәы. Абри алхрақәа ҳазҿугьы гәыкала аусура, абри иадҳәало аусқәа гәыкала рзымҩаԥгара хәыҷык сгәы зынцәыхьахо салагеит. Уаҵәы иҟало аус ҳазхәыцроуп иахьа. Хәыҷык ҳаҽҳарӷәӷәароуп, ҳҽеидаҳкылароуп, абри ҳазҿу ҳаҩныҵҟатәи абри зегьы-зегь ҳхашҭуеит нас. Шәара шәхаҭа шәветерануп, насгьы шәпрограммаҿгьы иарбоуп аветеранцәа ацхыраара рыҭаразы иаԥышәҵарц шышәҭаху азакәан. Убри азакәан аԥҵара аҭахуп ҳәа шәара изышәыԥхьаӡои? Уи, сара усазҵаауазар, уи са сыԥсоуп, са сгәоуп, са схы иҭоу, сгәы иҭоуп, иара иаҭахуп, иара ада ԥсыхәа амаӡам. Убри аветеранцәа рызҵаара ишахәҭоу уазхәыцны, ишахәҭоу уқәныҟәар, убри ааӡара иадҳәалоуп. Аҳәынҭқарра алшара гәаҭаны, аҳәынҭқарра аԥсҭазаара аԥара убри иазоунажьуа гәаҭаны, иахьынӡалшо уи азакәан ҳадҳамкылар ауӡом, 30 шықәса цеит. Имеибашьызи еибашьызи закәанла еиҟароуп уҳәар ауеит. Уи сара ус сазнеиӡом, ари дмеибашьӡеит, мамоу, ус сазнеиӡом, уи Владиславгьы ус дазнеиӡомызт. Аха хәыҷык аветеранцәа, хәыҷык урхылаԥшыр, наҟ-наҟтәи аусқәа уҭахызар, ибзианы еиқәыршәара, аҿар рааӡара уҭахызар ишахәҭоу, иахьа хәыҷык рыхәаԥшра аҭахуп. Герои нужны во время войны, во мирное время они помеха. Убри иҳәеит, убри ус акәымкәаны, даҽакала ҳазхәыцны, даҽакала иҟаҳҵароуп. Убыс иҟоуп ҳәа шәгәы иаанагома иахьатәи аамҭазы? Ус хәыҷыкгьы ыҟангьы иҟазаргьы ауеит, аҿаргьы ирҳәоит, ажәларгьы ирҳәоит, шәара ишәхароу рацәоуп ҳәаны. Аа, ҳара иаҳхароу рацәоуп, аха ҳара убри ҳҭазыргылаз аҭагылазаашьа изыхҟьаз, изынԥаз аибашьроуп. Аибашьрааны ҳара ҳпоколение иааиуаз ааха ҳаман. Аҳәынҭқарра аргылара, уи аус дуқәа аҭахын, аус хьанҭақәа аҭахын, уиаҟара ҳазхәыцыртә еиԥш, аибашьра зегьы зхызгаз аҿар ракәын, еиҳарак аӷьыра. Уи аҿар аҳәынҭқарра аргылара аҟны ус хьанҭан. Аекономика зегьы ируасхыроуп иахьатәи аамҭазы. Шәара шәгәаанагарала, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аекономика шьҭыҵырц азы иҟаҵатәуи? Иаҭахума аинвестициақәа? Иабантәааҳгари абри аԥара аекономика ашьҭыхразы? Аамҭа шцо ала, абыржә аибашьра излагаз асанкциақәа Урыстәыла иакәыршаны асанкциақәа изҿу ала, SWIFT ҳәа изышьҭоу абанкқәа реимадарақәа аҿахҵәаны, Урыстәыла иахьынӡалшо аекономика аганахьала акажьра иаҿуп. Убри ҳара ҳҟынтә уаҵәы, иахьагьы иааиуеит, иааихьеит, адоллар ахьхалаз жәбоит, уаҵәы амлакра аҟынӡа ҳнеир ауеит. Убри ҳазхәыцны ҳара иааҳрыхуа ара ирацәаӡам, аха уажәы ааԥынроуп ҳазҭагылоу аамҭа. Аекономика иаҿу иалацәажәо ҳалаҭырхаха ҳрыхәаԥшуеит. Абиуџьет ԥсахны, ақыҭа ацхыраара аганахь иаҳа инарханы, ауаа рқыҭа иҭрыжьуа, иаадрыхуа, иааҳрыхуа иахьа абраҟа блокада ҟалар ауеит, хәыҷык иахьакәым ҳцәырҵыр ауеит, уаҵәы ашьҭахь иаҳфаша, ҳшеиҿаҳкааша ҳазхәыцроуп, ҳара иааҳрыхроуп. Ақыҭақәа рахь ҳцароуп. Ақыҭақәа ҳрызхәыцроуп, аиҳабыра иазхәыцроуп ибзианы, абри уаҵәы иҳагу, иҳабзоу, амла ҳамкыртә еиԥш, ҳшыҟаҳҵартә еиԥш. Ҳхы ҳацхраароуп, ажәакала. Ҳхы ҳацхраароуп, ԥсыхәа амаӡам. Иахьа убри даара иааины иҳадгылоуп. Даара ҳхәыцны, иахьа ҳҽеизганы, ҳҽеидкыланы, хшыҩла ҳҽеибыҭаны, иахьынӡалшо ала, аԥсҭазаара бзиа ҳанымлар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, аԥсахрақәа ирацәаны иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҭабуп иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы, шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Иҭабуп, Сабина. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, иахьа ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидат Инаԥшьба Руслан Анта-иԥа.